Mizo in Fiami chuanom tak Jeremy larin nunga hlotlin na le a chevel hi ama lompuinan inda chuak vele royang miang khovel history a ramro pui bertajing ami voini thlenga ramlang sarber polani thei Great Britain tia soithin England Scotland le Wales baka a chevela thliar kar then khat British la ramro pui te po kan ti thin kha tun ma khan khovel mun sang ramzau tak opin Rorel tu ram thil ti theiber ti ngam khopa andin hun asan banglai te oma khang hun lai khan ke ni mizo te chena Mizoram omna India ram po hi ne taka opin kum enge mozat British ho kai shwain India hi akal khani a ti chuan British lalram ro pui tia kan soi thin te chu an hun aliama ti mai te ang chumi nuwa chuan hun enge mo chen aliam le nu in voinia chuan eng thunge kan ria ta khi British lalram ro pui takina op thin khovel ram sang te khan in thian thatna lan tirna ata ni pa formin in elna thiang him tak an nei thina kum sangkha zakwa somthum khan hein elna hi nei tran dai to ni in sangkha zakwa somli panhi le sangkha zakwa somli paruka te khan in do pui panhi na awang khan nei ani lova abaga chuan thataka nei ani ta zela kumli dana nei thin ni in Commonwealth Games tia kan thria thi ahun tir lama hian sangkha zakwa somthum atanga sangkha zakwa somnga thleng khan British Empire Games ti ani thina hem nu hian kum sangkha zakwa somnga palia tanga kum sangkha zakwa somruk paruk thleng khan British Empire and Commonwealth Games ti ni lein atum thumnan sangkha zakwa somsari atanga sangkha zakwa somsari palia khan British Commonwealth Games ti in chutiang chuan ahming hi anlo ti danglam to thina hein elna sula hian Commonwealth Paraplegic Games anti rolban lote tan big in elna le Commonwealth Youth Games anti kumsom palia tanga kumsom palia thlengte in elna asangin bo sai thina ni boka ti chuan kum in sani somni pahnia hian British ramro pui takin a op thin ramte in fiam na khom pui lian hi England a nge mai Birmingham a nei ni in tun tum hi Commonwealth Games vai somni le pahni na anita a Birmingham sani somni pahni te po antibok July ni somni parade atang khan tanin August ni ria thlengatan in elna hi nei turin ruang manani a heta hian in fiam mi tam tak zinga keini mizo namtlem te khovel pum chu soilo kan omna India po namtlem berta zinga mi hian in fiam mi chuan tak an ming dai to lo tur Jeremy larin nunga le laram siami marte kan tir chuak ve tareng mai kan nam ming antimoi ani satlia lova antelna ve hian India tan in nga na ni phak ve in Jeremy larin nunga hi rit choilam weightlifting a ain ti siaka laram siami hi hockey a India mecha team a player chuan ber pol atling phak he thu bo seila hian ram siami ta hian pool match an la khel zo lova medal match an la thlen lo awangin ani hi chu kan soikai lu tukri lo anga kan la khek ri don ani amai ro chu Jeremy larin nunga kumsom pakwa chok ni chunga India rampum pui loma wanga lam tir tu hi gold medal a or ta ka wangin kan lu chil thung don ani Jeremy hi ahun tir lama chuan boxing 2mm thin ni in an soya ma se anu rei vak lawa weightlifting lu chil ta dai thungin hein elna hian a hlotling zui hle ainon veng nita government complex kan ti thina tanga ronji chuakin Mizoram pona ainzir chunzom ren rona min sum thei in vong tak le tumru tak ani na hi a result a alang chuak zel kumsani somparu khan 11 sub junior national youth boys and girls weightlifting championship Patna Bihara neya khan kg somnga huanga gold medal alo hlo chuak to a snatch kan ti lei atanga lak chua charngal at anga hian kg somkwa choin clean and jerk anti lei atanga laka oma nga le phota chumi nuwa char at anga hian kg za pariat lai a choi boka avain kg za somkwa le pariat choin pakhatna ani to a hemi kumvek hian North East Games Manipura neya khan kg somnga huanga thoin elna ma chon le in snatch a kg somkwa clean and jerk a kg za pariat vek choi le in avain kg za somkwa pariat choin gold medal ala le boka sani somparuka hian in elna ma chon pasari atangin medal ala veka in elna palia chakberin gold ala a adang pathuma silver medal ala chuaka heng zinga hian kan soilan to te baka khan Commonwealth Youth Weightlifting Championship Malaysia neya khan telin khata khan kg somnga paruk huanga snatch a kg za pariat le clean and jerk a kg za somni pasari choin avain kg za ni somthum panga a choya
mase gold la phak talawin silver medal ala thunga International Weightlifting Federation buasai World Youth Weightlifting Championship Malaysia naya silver ala boka chutiang chwa sangni som paruk khan medal pasari alo lo chuak dai to ani sangni som pasaria sangni som paruka gold alak phak lona Commonwealth Youth Weightlifting Championship a kg somnga paruk huanga snatch a kg za pakwa choin clean and jerk a kg za somthum pakhat a choi boka avain kg zani somli choin gold medal ala le a hei baka hian Commonwealth Junior Weightlifting Championship a kg somnga paruk huanga kg zani somli vek hi choin gold medal alo chuak boka sangni som pasaria hian International Weightlifting Federation World Youth Weightlifting Championship a silver medal alo chuak tel le bok chutiang chuan ahun tir lama tang hian a special zia langin lotlin na chan phuwa ain bo sai na chumal somina om zela sangni som pariata in alna paruk atangin gold medal lo chuak le fakin heng jinga hian Youth Olympic Games a gold medal ala kha atela India tan hein alna a gold medal la theima saber ni in record ro pui big asiam hialani kha sangni som pakwa in alna pakwa atangin in elna pahnia gold la in elna palia silver medal ala le a in elna dang pathuma ero chuan medal a hlo chuak zo lo ve ta thunga sani somhnia Sri Lanka wangin khovel aboimu mupani kha khamikara khan Kolkata a men and women senior national weightlifting championship neya kg somruk pasari huanga gold medal a hlo chuak le a hemitum hian snatch a kg za somthum pani clean and jerk a kg za somruk pasari choin avain kg zani somkwa pakwa choya ama aya choi ri thei anom lo sangni somni pakhada adu thu samin kumbul atan thabik che lova inalna lian thama ma chon ma saklama medal lo chuak zo lo ma sela International Weightlifting Federation buasai World Senior Weightlifting Championship Uzbekistan a December tha anaya khan kg somruk pasari huanga inalna ma chonin gold medal a lo chuak le a hemitum hian snatch a kg za somli pakhat choin clean and jerk a kg za somruk pali a choya avain kg za thum panga zat choin gold medal a hlo chuaka heta ache thatna hian adin mun avor sang le zulta a gold medal ala ka wang hian kum in sangni somni pani Commonwealth Games atan hian inelna ma chon turin atling hal ani tichuan kum in sangni somni pani Commonwealth Games ma chon tur hian June tha khan inelna nei na mun England apan to a Birmingham a ngor takin training anei ngar ngara in elna tan ma in khulam environment alo zuk chuan nel man mikhwal ril ru pai manin hun azuk mang te po ati thayang chu India team a weightlifting a mipa pasari mechia pasari an oma anjinga hian Jeremy Larin nunga hi telveranin a telve satlia po ni talo chuan Commonwealth Games a hian record thar asiam tahiala pathiani tlaya in elna ama chona lei atanga lak chua charngal at snatch kantia hian kejiza somlia ri choin inelna chan ve an nei zo in ama nai ber tu ain kg somin a choi rit fal to a lei atanga laka oma dale phota chumi nuwa char at clean and jerk kantia khan choi chun zom le in heta hian kg za somnga pali a choi phota a choi zo hian ain tina deu ni in alanga reivak lo boy som ni in elna ama chon zui theilo mai alo om man le tv lama tanga lo en2 abikin keini offense te mizo tele India ram pum ril ru alau thong man viau mase anua choi chun zom le theita lawin avoi ni na hian kg za somruk te meu a choi ta a turu takani clean and jerk a hian a elpui vai pawa nevo chuan Jeremia choi aya rit choi tumin tha tho vele ma sela vai pawa hian atum hi ti hlo tling zo lovin a choi zo ta lova ti chuan Jeremia hian avain kg za thum choin gold medal alata a record thar siamin ani aya choi rit hi an la om ngai lo ani ama nai ber tu vai pawa nevo chuan kg zan hi somkwa pathum choin Jeremia hian kg sari in a choi rit zoka pathumna Nigerian mi Edidiong Joseph Khan kg zan hi somkwa a choi ve thung sangni som pariat khan Jeremia hian Youth Olympic Games a gold medal ala to kanti kha khamitum khan kum som paruk chau ni chungin India tan gold la theima saber record alo siam to a tuna Commonwealth Games a record thar asiam le ta ani a aro puina hi aneb lo hle choi moi phu hi he channel kal tlang hian ama choi moi na ni pa formin achung chang hi kan thei ang angin kan han bua saita ani Mizorama Sport and Youth Services SYS a kan hroi tu te khan Jeremia hi an rin tok thu an lo soi to a achasual viawani lo chuan gold medal emo silver medal emo tal alak ngei an rin thu an lo soi to
chuti rual chuan rit choi ani awangin choi sual lo apoi mu ang ti in an soya an be seina a hlotlin na kan muta Youth Olympic Games sang ni sompriata India ta na gold la a India ta na gold la theima saber record lo siam to tu le Commonwealth Games a record thar siam tu Jeremy Larin nunga hian hlotlin na sang a chanjel nu hian sang ni somni pali Paris Olympics a sul nu tha anu chia thei ngei nan mizo mi puiten kan thei to pin thlo pila trong China atan ihlan fo bokang u mizo zinga Commonwealth Games a gold medal la theima saber mi in vong in sum thei mi tung ru le pathian ti mi in fiam mi tha Jeremia a hlotlin na kan lompui tak zeta kan chuanga choi moi phu hi choi moin a om turani ama huna po lo hlotling zual zel ro se chu du sakna sang bik chu Jeremy Larin nunga kan hlan mol mole